Ka yingkieñ lai kjat wa tip kam ka suspension bridge namo ka yingkieñ doi doi kawa em ha chnong Tuber Kmai Chnong, East Jaintia Hills District, yow kap na chiliang cha chiliang ka wah Myntdu. Da wai paidbah ya ka ha ka 31 tarik January 2024, da u Kyrmen Shylla, Montri ka chnat Revenue and Excise ka sorkar jylla, ha ka yalang wa da pynman ha madan Daicha kawa em harud kani hi ka yingkieñ. Hei emlang u Deputy CEM ka JHADC u Laski Rymbai, u DC ka East Jaintia Hills District u A Baranwal, u BDO ka Khliehriat C&RD Block u Dr. T Shylla, u Additional DC East Jaintia Hills u G Kiri, ka Tourism Officer ka Jaintia Hills ka SD Shylla, u Waheh Chnong ka Tuber Kmai Chnong u Miki Lyngdoh wa kiwi. Ya kani ka yingkieñ da chna hei lut kamwa 95 lak lyngba ka scheme MGNREGA yong u snem 2023-24, kamjooh leh lyngba ka poisa na ka District Mineral Fund, PMKKKY, wa na ka MBDA. I ye u chna pyndep ya kani ka yingkieñ kawa jrong hadooh kamwa 120 meter daw yarap ko nyngkong dooh ya kiwa rep heipor lyiur wow kap cha chiliang ka wah. Heijooh i por lyngba i miat kani ka yingkieñ ki loom ki wah wa ki sodong sokun daw khriñ haroh ko ya ki paidbah wa uiñ suwari. U Kyrmen Shylla hawa klam da yaroh u ya waroh kiwa em bynta u pynman ya kani ka yingkieñ kawa jop, wei i ye u chna pyndep daw man i kyrkhu wa khroo ya ki paidbah wa rep kiwa hap u kap cha chiliang ka wah Myntdu, khamtam heipor lyiur. Ong haroh u kani ka thaw man ko kawa biang wei yoosuk neibynta i myntoi ka chnong ka thaw, hei yatoh wa ki kam uiñ suwari. Kamtæ neiliang yong u, deilang wa kiwa yakhmat chnong daw chong pyrkhat ki se yi de wa em kam u leh, hei yatoh u pynku yei kam uiñ ki suwari ha kani ka thaw. Ha kani ka thaiñ. Nga kat tene dang pait ya kani ka um, ka moi por wa lai visit ya ka Club Lai le. Pait ya kani ka um ju. Ong ini kyntien, lada toh wa buh di ki boat ini lane motor boat. Lada toh wa chah ka thaw, kat kamwa yoo ka thaw, yoo bit yoo biang bha. Man ko ka jingmyntoi bha neibynta yong ka chnong. Tæ ya kani daw ya em ka, daw ya parom wa waheh chnong wa em parom yow ap i ka yi wa toh u leh i neibynta develop ya kani ka thaw hei jingtoh wa ka tourism. Tæ ka wi kwah o u klam heini hei jingtoh wa kani ka sngi kawa khroo. Na ka liang yong nga kam ong kam u nongmihkhmat yong phi. Ki yi ki yi bynta wa yoo bit yoo biang phi, kam ong ngam em, boi dooh jingkyrmen nga emlang hei o chirup phi. Ym e o ya kani ka chnong kawa maya, kawa maya ya nga, kawa emlang chirup chirup, khamtam hawa nga emkam ya phi.